Cesa Fever Drop Essential Oil, solusi redakan demam tanpa obat. Daya tahan tubuh bayi masih lemah dan rentan terserang penyakit. Sebagai orang tua, mempersiapkan persediaan obat-obatan di rumah tentu menjadi hal yang penting. Namun, tahukah Anda bahwa pemberian obat terlalu sering dapat berbahaya bagi kesehatan bayi? Bagi Anda yang tidak ingin sering-sering memberikan obat pada bayi, pilihlah Essential Oil ini. Produk ini dapat membantu meredakan demam pada si kecil. Cara penggunaannya pun mudah. Cukup oleskan di beberapa bagian tubuh bayi sembari dipijat. Cleanso Indochemical, Sibaim Deep Sleep Plus Vitamin E, buat hati tidur nyenyak tanpa rewel. Permasalahan yang kerap terjadi pada newborn ialah menangis dan susah tertidur pada malam hari. Anda tentu tidak sanggup kalau harus begadang setiap hari karena hal tersebut. Bukan untuk itu, berikan essential oil yang dapat membuat si kecil merasa lebih tenang dan nyaman. Seperti produk ini akan membantu bayi tidur lebih nyenyak setelah Anda mengoleskannya. Kami merekomendasikan produk ini untuk bayi yang sering menangis dan susah tertidur. Bonus Fitbos Essential Oil, kandungannya bantu jaga kekebalan tubuh bayi Anda. Essential oil ini cocok sekali dipilih jika Anda mencari produk yang dapat menjaga kekebalan tubuh. Dengan 100% bahan alami, essential oil ini tentunya aman dipakai oleh bayi. Bahan-bahan tersebut akan membantu menjaga daya tahan tubuh si kecil sehingga tidak mudah terserang penyakit. Cara pemakaiannya juga mudah. Cukup teteskan 3-5 tetes essential oil ke dalam diffuser berisi 100 ml air. Anda juga bisa mengoleskan sedikit essential oil ini pada telapak kaki sebelum tidur untuk hasil yang lebih maksimal. Delta Atsiri Prima Ciokenrich by Kolik, produk andalan untuk obati gejala kolik. Apakah bayi Anda sering menangis hingga berjam-jam? Bisa jadi buah hati Anda sedang mengalami gejala kolik. Gejala ini bisa saja disebabkan oleh gangguan pencernaan pada bayi. Kolik juga dapat menyerang bayi yang lahir prematur karena sistem sarafnya belum sempurna. Jika bayi Anda menunjukkan gejala kolik, segera lakukan penanganan alternatif dengan essential oil ini. Oleskan minyak ini di bagian perut, dada, punggung, dan kaki bayi, lalu pijat perlahan. Produk ini akan membantu meredakan gejala kolik dan menghangatkan tubuh bayi. Bali Sari Nu Aroma Flu Plus Cough Essential Oil Blend, dilengkapi dengan pipet tetes. Makin mudah menggunakannya. Produk essential oil kebanyakan dikemas dalam botol tetes biasa. Namun, Anda terkadang sulit mengontrol jumlah tetesan yang keluar dengan botol seperti ini. Dengan produk dari Nu Aroma, Anda tidak perlu pusing lagi dengan hal tersebut. Alasannya, produk ini sudah dilengkapi dengan pipet tetes sehingga Anda lebih mudah untuk meneteskan essential oil di dalamnya. Jika Anda menyukai kemudahan saat menggunakan essential oil, produk seperti ini tentu layak dipertimbangkan. Navasena Cough and Flu Relief Essential Oil Original, waspada serangan flu dan batuk pada bayi. Segera atasi dengan produk ini. Ketika bayi menunjukkan gejala flu dan batuk, Anda mungkin menjadi panik. Terlebih lagi, kesehatan adalah hal utama yang harus dijaga pada masa pandemi seperti ini. Nah,
Jika Anda khawatir bayi terserang gejala batuk dan pilek, pertimbangkanlah produk ini. Dengan campuran eukaliptus, lemon, dan peppermint oil, bayi Anda akan dapat bernapas dengan lega kembali. Aroma yang menyegarkan dari campuran minyak murni tersebut juga akan membantu bayi merasa relaks sehingga tidurnya lebih nyenyak. Belly to Baby Cheer Up Essential Oil, kandungannya efektif membantu kondisi emosional ibu dan bayi. Terkadang bayi bisa menangis tanpa sebab yang jelas. Karena itu, produk ini hadir untuk membantu menenangkan bayi dan mengembalikan keceriaannya dengan aroma yang khas. Kombinasi bahan-bahan seperti clementine, sweet orange, tangerine, lemon, dan lainnya bisa diandalkan untuk mengubah suasana hati menjadi lebih baik. Menariknya lagi, produk ini juga bisa digunakan untuk mengurangi ketidaknyamanan bunda saat mengalami premenstrual syndrome. Beauty Barn Water Based Essential Oil Set, essential oil untuk diffuser yang mampu ciptakan suasana nyaman di rumah. Penggunaan essential oil tidak harus selalu dipakai langsung ke kulit, tetapi bisa juga dihirup. Caranya, tuangkan 3-5 tetes essential oil ini ke dalam diffuser yang sudah berisi air. Suasana rumah Anda pun akan selalu nyaman berkat aromaterapi yang menenangkan. Kami merekomendasikan produk ini untuk Anda yang ingin menggunakan aroma berbeda setiap harinya. Tidak hanya untuk bayi, Anda dan anggota keluarga lain pun dapat ikut merasakan manfaatnya. Segera nikmati varian aromanya dan buat rumah menjadi tempat ternyaman untuk si kecil. Kreasi cantik alami, Mommy Time Baby Essential Oil Lavender. Wangi bunga lavender yang bikin nyamuk enggan mendekat. Essential oil ini terbuat dari minyak lavender murni dengan harum yang menenangkan. Namun, siapa sangka wangi tersebut ternyata dibenci oleh nyamuk. Bagi Anda yang ingin mengusir nyamuk dengan bahan yang aman untuk bayi, produk ini adalah solusinya. Essential oil ini dapat dipakai dengan cara diteteskan baik pada diffuser maupun pakaian bayi. Jika ingin digunakan sebagai minyak pijat, pastikan untuk mencampurnya dengan organic baby oil. Untuk para ibu, Anda pun dapat memakai produk ini untuk berendam air hangat di bathtub. Delta Atsiri Prima Eco Purple Immune Booster, praktis dibawa bepergian dan dapat dipakai di mana saja. Pada masa pandemi seperti saat ini, Anda dan keluarga memang tidak dianjurkan untuk bepergian. Namun, pasti ada kalanya Anda harus membawa bayi keluar rumah, misalnya ke rumah sakit untuk melakukan cek kesehatan rutin. Bagi Anda yang harus bepergian bersama bayi, bawalah produk berkemasan roll-on ini. Essential oil ini dapat langsung dioleskan ke kulit bayi tanpa perlu diencerkan terlebih dahulu. Di dalam produk ini sudah terkandung carrier oil sehingga Anda tidak perlu repot menambahkan minyak lain saat ingin menggunakannya.